dagli un pugno che ce lo merita figlia pugno bella mi piace boh da qua è broso mi piace per te guarda devi fare broso guarda non puoi sbagliare concentra e farlo bene perfetto devi farlo eh si è imparabile è imparabile me ne sono conquistate bella vita bella vita bella vita bella vita guarda è imparabile bella non lo so parla te guarda di essere fatto che gran gol che gran gol che gran gol non lo so